Pozdrav svima, dobrodošli još jedan novi video. U današnjem videu ćemo isprobavati jedan brzi restoran tu u Varaždinu. Probat ćemo različite vrsta hrane. Dole ne zaboravite kliknuti ovaj crveni gumbić i zvonce da dobijete obavijest o svakom novom videu kad ću objaviti. Idemo na samu to recenziju tog brzog restorana. Prvo kad ćemo testirati su pileća krilca. Da vidimo kako su ta krilca. Evo ovako vam izgleda ta pileća krilca. Imamo 6 komada pileći krilci. Sad da su začinjena, to ćemo sad vidjeti. Pa malo zanima kako su ta krilca. Idemo da je probamo. Evo, da sada idemo isprobamo ta krilca. Ja ću probati sad malo ta krilca da malo raširim. Da vidim kako su spečena znutra. Baš me interes i jako zanima. Ova su krilca fenomenalna. Ja sam malo poje, vidite ja po 100. Vidite kako je unutra pečeno, stvarno i jako dobro pečeno. Ja baš sam malo dobro prije, pa mora sam malo više toga pojesti. A kaj ćemo. Za ta krilca stvarno jako fina. Ova krilca moram dati stvarno čisto perfektno. Imamo hot kobasa. Ćete vidjeti kako to izgleda. Tu vidite da unutra taj nekakve vrsta prženog luka. Ovako malo bliže vidite kako je ta kobasica. Kobasica mi jako zgledi, jako dobro, fino. Pa da probamo. Mene sad da idemo ovako, pecivo. Da idemo baš to pecivo, da je to svježe pecivo. Malo suho manje pecivo. Ajde, neće se dostava pa ćemo malo to uvažiti. Ovako sa to kobasica. To je jako duga kobasica. Ovako tu unutra zgleda, da vidite ovako. Ono tako unutra zgleda, da vidite kako je unutra pečeno u toj kobasici. To je neće pečena valjda kobasica, ali idemo, kak je ukus. Se vidi da je malo u tom umjetnom vidku mešavina tog svinjetine i junetine. To je malo više tak, cijelo zagristi, malo to nezgodno zagristi, ali dobro. Jednaka ima zamrka za pecivo, kad je malo suho. Za ocjenu, ne znam, ja bi to dao jednu ocjenu 7. Što ćemo isprobati, lepinja sa juričićim ćevapima unutra. Tu imamo ajvar. Kako to izgleda, ta lepinja? Vidite se da svježa lepinja. Ovo je 10 komada. Tu imamo ajvar. Da probamo. Idemo prvo da probamo to lepinja. Baš bez vremena kako je ta lepinja. Da je to svježa lepinja. Da idemo. To ovako tak lepinja zgledi. Lijepa je, vidi se da je malo pržena, na grilu, imam, kakva je, svježa. Idemo ovako, sa ćevapima. Prvo malo da ga zagrijem, kako je. Evo, da vidite vi to baš iznutra, malo to uspjeli vidjeti, evo, to vam tako izgleda. Svi imamo svaki ukus. Meni malo tu fali, bilo malo to začinu i malo soli. Kako se ovako, samo u ćevapa je jako dobar. Kakva je ta ajvar? To me zanima. Idemo. Ovako ja ću malo tu na lijepe interesantni kutici. Sad ću ja to smočiti, evo da vidite vi. To unutra, vidim kako je to vrsta, evo to vam tako izgleda u ajvaru. Evo. Vidi se ono da kvalitetni ajvar, to mi se sviđa. Cijelokupna ocjena za ćevape, lepinju i ajvara ćemo dati jednu dobru devetku. Tu je još ostalo kebab lepinja. Da vidimo kakva će biti ta kebab lepinja. Ovako vam zgledi sama kebab lepinja. Da vidimo, ima ako je bogate sa šalatom. Taj mesni, da vidimo, vidi se da je dobro jako. Vidi se da je unutra blagite umak. Pa da vidimo, da ga probamo. Da vidimo ovako malo, da vidimo da li je to. Malo tu vam pokaže kako je to taj mesni, taj tipak. Ovako, vidite, ovako sam vam to uspjeli to vidjeti, da vidim. Ja to vam tako izgleda unutra, to meso, vidim kako je meso. Vidi se da je dobro pečeno. Sad ću ja probati celoga zagristi, kaj nema saveta. To je malo zamrka, lepina je dobra, ali vidi se, bonga to jako. Evo. To vam ovako unutra izgleda, da vidite, unutra sad baš se malo boje zglizi, ovako to izgleda unutra. Kad se tiče samog ukusa je jako fino, to moram reći odmah. Za ovaj kebab 8,5.
A few moments later. Evo, mogli ste vidjeti samo recenziju tog brzog kupite restorana. Brzi restoran se nalazi tu u Varaždinu. Da se zove Caja Kebab Grill. Da li ima moju preporuku? Ima. To me to. Nadam se da vam se svidio video. Oma nabacite nam veliki like. Dole ne zaboravite kliknuti ovaj crveni gumbić i zvonce da dobijete obavijest kad ću objaviti svaki novi video. Ne zaboravite dijeliti video da budete svi na društvenim mrežama. I mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao!